Infeksi paru-paru itu bukan masalah sepele ya. Infeksi paru-paru itu bukan masalah yang sepele. Kondisi ini bisa membuat nafas terasa berat, batuk yang tak kunjung sembuh, bahkan mengancam nyawa bila tidak segera ditangani. Yuk kita bahas apa sebenarnya infeksi paru-paru itu, apa penyebabnya, gejalanya, dan bagaimana cara mengatasinya. Infeksi paru-paru adalah kondisi ketika jaringan paru-paru meradang akibat masuknya kuman seperti bakteri, virus, ataupun jamur ke dalam paru-paru. Istilah medisnya bisa berupa pneumonia, tuberkulosis, atau infeksi paru lainnya tergantung penyebab dan bagian paru mana yang terkena. Penyebab yang paling umum antara lain bakteri seperti Streptococcus pneumonia, penyebab pneumonia, kemudian virus, misalnya virus influenza atau virus COVID-19, dan jamur, biasanya menyerang orang dengan daya tahan tubuh yang lemah. Faktor risiko yang meningkatkan seseorang terkena infeksi paru-paru antara lain perokok, kemudian sering terpapar polusi, atau punya daya tahan tubuh yang rendah. Gejalanya antara lain batuk yang terus-menerus, kadang berdarah kuning atau kehijauan, demam yang tinggi atau menggigil, sesak nafas atau nyeri dada saat bernafas, dan tubuh yang lemas, kemudian kehilangan nafsu makan. Nah, jika gejala seperti ini sudah muncul, segera lakukan pengobatan. Untuk konsultasi dan pemesanan produknya, kamu bisa chat WA kami yang ada di bio profil. Jangan tunggu makin parah, atasi segera.